وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته, Мухьаммад. Е берах йолаш йола кхалсаги, цхьалха йоацаш йола кхалсаг оал-кх вай цох. Е бер дукха деш йолаш йола кхалсаги, уж обязательно марха кхаба дезаш ба. Нагахьа санна цхьа здоровье талхар, кхерам болаш моттиг еце, марха кхабар царна геттара Ӏаткъаш хӀама деце. ТӀаккха явно цхьа зе хургдолаш симптомаш яле-м укхун или бера, и марха дастар обязательно да царна. Потом шоай марха юха хьакхоабаргда цар, и бер бахьан долаш из хуле кхы а дополнительно каффарат дела еза. Но явно симптомаш яц, но лораша рекомендовать дац цунна из марха кхабар, хила тарлуш да цига, здоровьен зе хила тарлу или бера зе хила тарлу, из процесс чакхъялалехь, йоах цар. ТӀаккха марха даста йиш я цун. Иштта дӀа бер дукха деш йолаш хана, из шура дӀалегӀаялар, тӀаккха бер кӀалдисар, иштта цу хӀаман кхераш хуле, марха даста йиш я цун. ТӀаккха е ший здоровьех кхераш йоацаш, цу берий здоровьех кхераш цо из мел даьста хайе, цу хана кхы а дополнительно каффарат дела еза цо. Лоацца из да цар хьукам. А дӀахо из шаккхе симптомаш йоаца хайе, кхы лораша хӀама дац, здоровье нормально я хьа, йоах. Кхы шура легӀалургйолаш хӀама яц, кхы бера опасность долаш хӀама дац. Марха кхаба эттача цхьа явно геттара хало хулаш, кӀалйисаш хӀама дац. Из моттиг мел йоацача хана марха дӀакхаба деза цо. ХӀанз вай Ӏодийца кхо хьал да цун: марха дастар обязательно долаш а, марха даста йиш йолаш а, марха кхаба дезаш а обязательно. Вот из кхо хьал да цун.